Sandi papa welo mulayi, papa wekana khumenya esirisya, wekana khumenya ekitali, wekana khumenya musirimba sibofu ibung'oma. Papa bakhakakho bali bakhombakhile KICC umenyeyo. Wekhekana oli mala watima wikuba limenya lyo mwikulu. Pari ya pinguni papa. Mumeya mkache pinguni. Muko sawa. Pro ako namna gani brata yangu JC. Jesus. Ako poa. Mukote tati. Mwambie pro kwa dunia niko chonjo. Jehova na akhusimile sibuisi aluno. Sikile wewe. Niwo manyilenga khukendanga. Solini owa kalikulete uliundo ngesese kichana mfupi raundi. Malwanda akhukusombo kubofu kwene. Wabololi sibe sikapusie kumubili. Siye khunsutula binokofu. Papa unonga kuruchu anoniembera bawusa busakha bukula binywinywi tawe. Unonga kuyusi anese menyele mumibe makotelo. Unonga kubwa choba noni so samashiro nendimani ya babini. Unonga kure mwana ni khuru rasi bapa chisimbo. Unonga khafu choba ano bakhamile ketikiti bandu bakanira. Unonga epunda ano ni so sutaka kimbilasi cheptaisi nenikha kimikha. Nikakhali wanonga omundu papa. Mbola nandi asandi. Unonga etu ayano ni sokho lyokhanga. Unonga kuko khano saindi khenkonela kamaki. Kakhali wanonga omundu choba. Khusima po. Tsukumile chai nyibina kumukati kwe kamafura. Kane mpene nakanila choba mungila smart. Likipo ilo lekhalichilekho. Papa sit ringi. Papa nakataa nguvu sa uji. Nakataa nguvu sa ukalilara. Nakataa nguvu sa maponi. Nende kimiyoko kifubile. Nakataa katika jina la Yesu. Sandi choba kwa sababu nafungua milango ya ukali na nyama. Na khusimile kwa sababu nenda kufungua milango ya ukali na samaki. Usumanengo khochoba sukuma bwichendo bana nakanila. Asante sikila bali chinyi chabe lichimbi lukali wacha ikwema ini. Sababu wewe ndio unaenda kutenda choba. Sukuma, sitipa, kufwafwa, endrema na kataa katika jina la Yesu iweze kushindwa. Asante kwa sababu nakataa marakwe. Asante kwa sababu nakataa mukimo. Asante kwa sababu papa nguvu za kabichi soto unaenda kuninyima. Asante choba sababu ni wole khocha khunsukumile sese byana bya bene bila byana bikhana. Byolonga busa sita no mekile ko busuma buono wikure. Byana bikenda biumbukha busa. Choba sukuma wakuje penye tunde niko. Watoto wenyewe ambaye wakuli fair, sukuma wakuje penye niko. Watoto wenyewe ambaye wanatembea tu kwa nuclear ya miwa, wanatafuta penye huko. Sukuma wakuje penye niko. Papa nakataa nguvu za watoto ambao wanakula fair. Nakataa nguvu za kisa za watoto ambao wanatukana mabwana. Nakataa nguvu za kisa ambazo Jehova wasichana hawa wanasimama kwa mlima ndiye atukane bwana yake. Jehova nakataa nguvu za wasichana ambao wanakuja kukupikia kwako. Nakataa kabisa katika jina la Yesu. Wasichana ambao vinakuanga na emergency kila saa. Nguvu za kisa za wasichana hao nakataa katika jina la Yesu. Asante kwa sababu unaenda kutenda baba. Asante kwa sababu unaenda kutenda. Mama Sandra baba Sandra. Papa sukumala singe chimbofu chiche niendi. Chinoti chechi tora. Chinoti chelefu. Rwa 500. Rwa 200. Nendo lemia. Papa ndabukula 50 yosi sikile nje ya alumile luluka lipo. Sukuma chiche niendi papa. Chinyangala buli lwosi chene chinsabilango mwami Moses masikawe tangula. Niyo bukulanga chinyangala na akende bandu papa musibala sino lelo akenda sibala syosi. Akende na mina bandu chinyangala. Sukumilakho mwami oino mwami ekende makilo lusaka kapa na bungoma yesi chinyangala. Na akende bandu akakosa siya khuba mina tawe. Mutranso account mwami chochi na atembea. Mumine chinyangala na akende bandu. Yesi amine kwa bandu sindu choba. Sandi kwa sababu wapunge yetu yote unaenda kuwapea yako kitu. Mayemu siye unawapea yako kitu. Na wasikilisaji ya sule wote papa na wakapiti mkononi mwako. Wafinye kitu papa. Machache kwa Bwana. Ni machache kwa Bwana. Hai. Nasikia kulia wapendwa. Kwa sababu ya upako ilio ndani yangu. Nasikia kulia. Ni wakati wa kupanda mbeko. Kwaya. Wimbo ya sataka kwaya.